Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 26 tarík Julai 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé añáre nodóri anoli dóijje en hoódde. Rohingyare support nogoríyore kuffarore support gorédde. Híyan de kuñir loiyore, ciyal loiyore zibbat dil de. Kiyá hoódde? Ciyal te beci salak. Hóde, hálfara baiccé dóijjum hoiyé kuñir zaiyé. Hálfara de eçe zuite zuite lamat zai bóle dóijje théng sai. Eçe ó hóde, hóde añáre nodóri anoli dóijje, añáre nodóri anoli dóijje. Anoli hóde hóru hala hañsar ma táke ó anoli ín. Bañcor dol mikká. Tóile ó kuñir zaiyé hóde óine hono yían ne uán, yían ne uán goitté goitté eri diyóre ekkán ekkán dóri buçó goi fal mari uore uiththói. Iyá yó de asé Rohingya inor hálot héndilla, añáre nodóri anoli dóijje, Rohingyare nodóri kuffar dóijje, Rohingyare nodóri ore kuffarore dóijje, Rohingyar silsila nosaiyóre kuffaror silsila átot loiyé, endilla hodún manúic. Aijja beci kúcir hotá. Kúcir hotá de, ónora yían no fúno de bóa gottí. Añí foila cúrur mazé fúnai dibou, ónora fúni kiyóre zodi fúne dóile. 24 taríkor mazé. Kiyá ónora no fúno de, yían kiccú hás maincé hoi fare de di. Kúci. Étella añí ónorar hás de, ónorare fúnai di. Rohingya thaimot óiye 24 taríkor din hotor ham goijjé yían hoi fare né? Yían hoi no fare. Rohingya hás báiyain ókkol ziín asé hítarare. Añárar tiyottot, añárar thaimot suge no dekí. 27 tha morot giya no niki na ho, 800 1000 zerfua biyaiye, héçe bútore uggúa morot fua zettót óiye en hoilé, toi ítar dam beci ówa fore hámaka. Te añára zettót zindigi bosór Rohingyar maa bafe ek eza zerfuain biyaiye, murukká ókkol biyaiye, koumor ham gorí buli hoiyóre dhumor ham goré. Koumor ham gorí buli hár bar uçé, kuffaror ham goré. Te ebare zettót kiccú, te étella añára ibare ki hoi? Ódde yíanor uore ibare ekkán sabac inam, añáráttu thaimot nái. Military zettót nái, ibá añárar military. Ki ham goijjé en hoódde óile 24 taríkor din ítara inore ki hoó, main bom hoó deri. Meçi bútore gañriyóre fúça di inori uá rastar mazé. Zaga ziyánor mazé Rohingyar fouj ókkolore cóhid goijjé. Zaga yíanor asepacé añçe de rasta bái. Main bom bua garai. Meçi bútore bom bua garai. Mog bagir tháibbo lari félaiye. Sózon ódot mazé moot. Sózon ódot mazé moot. Óbe hín tukura tukura silaile zura no loibo, foran de giyói. Ar hozzon maincór 24 taríkor din aró 10-12 zon, 15 zon maincór kissú lori fare de héndilla, kissú gáil óiye de héndilla, kissú mati fare de héndilla, kissú eda asé mati fare de héndilla, mani no more asé de. Na? Héndilla kissú gáil óiye. Rohingya báiyain de ham yíanor zoriya. Hítara de bana ebbar goijjíl de. Rohingya fouj zibá Kari Arifullah sáfore zibá attack goijjé yíanor mazé, hítarare bana ebbar goijjíl de attack. Ítarare baad, ítarar baad tugiriyóre, tarár manúic ínore Rohingyaye bicí maijjé. Zarare, Kari sáb tarare zarare, zara maijjé. Héçe óde duk faiyé gáil óiye, kiyá? Hín goroinna faiyar, guñça murad. Onorar bodolote. Hín goroinna faiyar hoódde. Maredde, íte asé né nái, íte no táke de, íte yían añára eçe hoódde, doriyat mas asé né nái, hoói fare né. Antaicca none zal mari dódde, zai marodde. Ta antaicca marodde. Beci de gáil óiye din íbar mazé. Yar baade íba 24 tarikor mazé. Kiyá tarár manúic ziín tuai no fai, híin tuaité aiccé dé. Ar ikká aza goré de fóti yián, yián baade ar nai. Lamasula goré de fóti yián baade ar nai. Yiánor mazé buá goráiyore 24 zon maincóre Rohingya thémot óiye. Kintu só zon ódot moot. Moot hoó de híin tukura tukura. Báiyaindor zoriya hóbor eri. Ar aró 10-12 zon, 13 zon lota, híino bor basibó de no. Kiyá? Uggúa mecinor mazé manúic beci táke bóle, taráre ekkán no mare, fúitte de híin ene fúçi ore moijjé de, tukura tukura óiye de. Feçaitó deri laibo. Hodún age, hodún fisé, ekkuare no za. Kiyólla? Attack goille kiccú manúic basiyóre hóbor di fare fán. Híin ítarar hodún sistem. Baki yián óilde onorallai kúc hóbor, zará niki dase Rohingya thémedor modot goródde asé. Ar uitarallai ekkán hóraf hóbor, hóraf hotá, añí ikkini gorí hoi. Zará niki taráre support no goré taráre. Híin Rohingya guñça zatittí mehénnot gorá foribó hítarare cásti dibolla. E decór mazé bóle manúic uggúa guna bútore hodún gada sora. Bosor niriya gada sora. Gada uggúar ficottí uggúa uzu gorí nuáre, gada en hoddé no ne. Uzu gorí nuáre. Te íbaye Baccá sáb bóle háñçi zargói. Lockor loiyóre gada zekédde ezzonor ficottí ezzon áñçer. Toi kéyal goijjé hóde ba gada iín keéngorí ore uggúar ficottí uggúa áñçer. Gada hodún. Girósore fusár goijjé, iínore ki dabai diyós? Hóde añí zodi se uggúa lore, híbare bicí cásti di. Bát no di, faní no di, hána no di, engorí, engorí. Toi hóde decór mazé de hálot beggún héndilla. Bála ham goríbo hoi bura ham goré, ezzonó hók ham no goré. Dui ek dinolla zimma dile tui ekkana kissú sómoli faribi né? Keén faribi né? Zimma diyé bóli gada sorar de ítare. Hóde sur uggúa dóri ainné, hóde ítara át kaçi felo. Át kaçibar wokto óiye uzire zai, baccár zibá uzir asé, uzire zai hoódde, hóde ibá baccá sáfor bicí hás manúic, hóde ibáre ekka rahái goillé ngóbo falla. Arekbar hoódde uziror giyaroni suror át kaçi felo. Abbaró hoódde ibá baccár bicí hás manúic. Arekbar hoiyé, hóde ibár mazé suror át kaçi felo, cúaris gorédde ibár zil haçi felo. Ke ibár zimmadari asé, ibáye ziyán hoó yían gorédde. Zibáye cúaris gorér, híbar zil haçi felo, abbar cúaris gorí no farifán, suror át kaçi felo. E hotá yiánottú hoitó saidde, ziíne Rohingya thémedore support goré, hítara de bá lainot asé. Kiyé dua gorér, kiyé don sompotti der, kiyé jan der, kiyólla decólla, koumolla. Ziíne no gorér, no goríyore hodún burai gorédde yá. Baki yián de onora hoi faro, ki hoitó saidde yá. Añárar mukottí, aijjó fua gal towa, aijjó kúci lager hísabe, kúcir hóbor fair hísabe, aijjó añárattú hodún hottáran umor óiye, fua óiye, umor sokol surote ót foddé no niya. Te fua galor, fua hali cúa hotá, bura hale bandor muk hoóde, fua hali cúa muk hoódde. Añára eto bura hotá hoitó no saidde re, baki yián onora ót foddé no niya. Toi e ham iín tháçal maijjé fán gorí zodi ham no goró de óile, miça miça hamot mazé cekostá háiba. Rohingya guñça zattiya miça miça hamot mazé háiba. Étolla beggún nizor zat, no? Beggún nizor zat. Zat óiyore zodi se muúmenor sáñt no di kolmate foijjé, íta hámaka eddin. Kuffaror sáñt dódde óile ítar háir nái. Duniyait ó, duniyair baade, mori baade yó. Kuffaror sáñt dóilla. Allah beggúnore hefazot gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.